Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, аковид азы аҟәша ҿыц аартра уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа абжьы ақәнаргеит Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы астатус аҭара аганахьала Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭа. Аԥсны ауааԥсыреи зырҿиара гәыцәс иамаз, амилаҭтә ҵасқәа ирыхӡыӡаауаз, 90 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг диижьҭеи. Аԥсны акультура министр Гәдиса Агрба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Акультура министр Гәдиса Агрба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭызаауеит ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ҳәа азгәаҭоуп аусԥҟаҿы. Акультура министр инапынҵақәа аамҭала рынагӡара лыцҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смыр. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, ахәышәтәырҭақәа русура ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Аминистр инаҩс уи иалахәын аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рҭҵаарадырратә институт аиммунологиеи авирусологиеи рлабораториа аиҳабы Алиса Матоуԥҳа, Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа. Апресс-конференциаҿы агәабзиарахьчара аминистр ажурналистцәа ирылаиркааит Москва иҟазаара иалагӡан имҩаԥигаз аиԥыларақәа ртәы. Иара иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, агәабзиарахьчара ахырхарҭа аганахьала ҿыц ишьҭырхыз аԥхьаҟа аус здуулахо азҵаарақәа шыҟоу. Аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, ҳара иаҳҳәеит, иҟаҳҵарц убри амедицинская лицензиа захьӡу, убра Урыстәыла аус ауартә еиԥш, аурыс алицензиа Урыстәыла иҟоу абрахь Аԥсынтәылаҟа. Аҩбатәи уи, полис ОМС захьӡу, атерриториа Российской Федерациа аҟны аус ауеит, ҳа ҳҟны абра Аԥсынтәыла аҟны аус ауртә еиԥш, ҳара ҳмедицинская организациа ҳәа захьӡу, убри иадкылан, убри ацәажәарақәа ҳаман. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа дазааҭгыло, аминистр иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид чымазара ахкы омикрон ҳәа изышьҭоу зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәоу. Аха убри аан ахәышәтәырҭақәа рҿы аихьымӡарақәа ҳәа акгьы ыҟам, аҳақьымцәа аус шыруц ируеит. Аминистр иҳәеит Гәдоуҭатәи аковид хәышәтәырҭа аԥшьбатәи аихагылаҿы аҟәша ҿыц шаадыртыз, иаҭаххар уи иаразнак аусура ишалаго. Ҳара иахьа иааҳартит даҽа отделениак убра Гәдоуҭа, аԥшьбатәи етаж аҟны основной корпус захьӡу. Убрахь иаҳашьҭит иахьа абригада, аспециалистцәа, амедсестрацәа, аҳақьымцәа, асанитарка даҳашьҭит, азаведующий отделение дҟалоит, ординатор дҟалоит, ишьақәыргыланы иҳамоуп. Иаҭаххозар, еиҭах, аситуациа убыс иҟалозар, ԥхьан ишаҳартуаз еиԥш, убысгьы аартра ҳалагоит. Иаҭаххозар. Иаҭахымхозар, абас, ҳашо ҳаанхоит. Ара Актемра, Артлегиа, Илсира. Абри, Аԥсынтәыла иҟаӡам. Урыстәылагьы усҟак уцаны иаухәартә еиԥш иҟаӡам. Убри азын ҳара убри аганахьала аусурагьы ҳаҿуп. Абыржәы иааҳгеит ҳара, Артлегиа. Иааҳгеит, ишахәҭаз ахәышәтәырҭарахь ауаа изҭахқәаз, показаниа змаз ираҳҭеит. Ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа иҟан ауадаҩрақәа алабораториа аусураҿы, алаборантцәа ахьычмазаҩхаз иахҟьаны. Аминистр ицхырааҩ Алиса Матуаԥҳа илҳәоит, иахьынӡа-алшоз ала рус шынарыгӡоз еиԥҟьарада, иахьа маҷ-маҷ аусура иазыхынҳәуагьы шыҟоу. ПЦР-диагностика инамаркны, експресс-диагностика захьӡу, убригьы ирылаҳгалеит ауаа. Убри аҟынтә, адиагностика зҭахыз ауаа рызегьы ироут. Иахьа дельта штамм еилаҳкаауеит, омикрон штамм макьана урысшәала уҳәозар, дифференцировка ҳзыҟаҵаӡом. Аха дельта шаҟа ыҟоу ҳамдыруа, убри аҟынтә, иахьа иҳҳәар ҟалоит, абжеиҳара иҳауа атестқәа уи омикроноуп. Аха дельтагьы макьана иҟоуп, убри азыҳәан ауаа ргәы рҽанызароуп. Аҟәа ақалақь аҿы акәзар, 10 мш рыҩныҵҟа ичмазаҩхаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ рахьтә 300-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа роуп. Ашколқәа рҿы акарантин анрыларҳәа ашьҭахь урҭ рхыԥхьаӡара иагхеит, лҳәеит Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа. Ҳара ҳазлахәаԥшыз ала астатистика, уажәы ҳамониторинг ҟаҳҵоит есымчыбжьа, 100 инаркны хәашанӡа. Ҳазлахәаԥшыз ала, хәыҷык иагхо иалагеит ахәыҷқәа рчымазара. Уи сара сгәы иаанагоит, абри акарантин иаҳҳәаз, ибжьаҳгалаз аҟынтәи, убри аҟынтәи нас хәыҷык аҽеиқәнакит, ачымазара аҽеиқәнакит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара акарантин уажәы, нас амза 18 рҟынӡа иацаҳҵеит. Убри аҟынтәи хәыҷык аҭыԥаҿ астабильность ҟалап, аҭыԥаҿ иааип ҳәа ҳгәы иаанагоит ачымазара. Апресс-конференциаҿ иазааҭгылан ковид чымазара ахәышәтәра еснагь аԥхьа ишгылоу, аха егьырҭ ачымазарақәагь шыҟоу, Аԥсны анҭыҵ аҽыхәышәтәра зҭаху аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шрымоу. Едуард Быҭәба иҳәеит, ахәышәтәырҭақәа зегьы иахәҭоу амаругақәа рыла реиқәыршәара ишаҿу, уи ишақәхарџьу имаҷымкәа аԥара. Ҳара ҳхықәкы, ҳауаажәлар аҳәаанырцә имцакәа Аԥсны иахәҭоу ацхыраара роуртә аҟаҵара ауп. Маҷ-маҷ акәзаргьы уи ҳазнеиуеит, иҳәеит аминистр. Иара убасгьы дазааҭгылеит Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи ишрыбжьоу аиқәшаҳаҭра, аҭыԥантәи аҳақьымцәа рԥышәа аизырҳаразы аусурақәа рымҩаԥгаразы. Гәдоуҭатәи ковид хәышәтәырҭаҿ акәзар, аҵыхәтәантәи амш азы фҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Уи зыхҟьаз ковид адагьы дара ирымаз ачымазара ауп, иҳәеит аминистр ажурналистцәа рызҵаара аҭак ҟаҵо. К сожалению, возраст молодой, но организм настолько был уже изношен, что настолько выраженная была кардиомиопатия. Это вот один пациент. Второй пациент, который был переведён с инсультом, с тяжеленным. Ещё один пациент после обширного инфаркта. Пациент ещё один, если мне память не изменяет, после тяжеленных ожогов дыхательных путей. Изначально больные прогностически были очень сложные, к сожалению. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион ашколқәа жәабран 14 инаркны 21-нӡа ҿыц акарантин ахь ишьҭуп. Абри аҩыза адҵа инапы аҵаҩит Аҟәа араион ахада Алхас Чҭанаа аепидемиа ҭагылазаашьа инамаданы. Азеиԥш ҵаратә усбарҭақәа русзуҩцәа рмаҵурақәа рҟынтә рхы иақәиҭзаауеит русура ԥырхага амамкәа руалафахәы еиқәырханы. Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа абжьақәнаргеит Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы астатус аҭаразы Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра иаҿагыланы иҟанаҵаз ахҳәаа. Аԥсны абжьы адунеи иаҳаразы Аҟәа иҟанаҵо аполитикатә шьаҿа ҿыцқәа лҵшәадахоит ҳәа аԥхьаӡоит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Қарҭ агәра ганы иҟоуп адунеитә еилазаара ҩаԥхьа Қырҭтәыла акзаара ишадгыло. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ақырҭуа дипломатцәа иргәаланаршәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы истатус аҭара шалшо ООН Ассамблеиа Хада арезолиуциа ала. Уи Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аӡәгьы анапы ианеимҵеит. Ари еилыхха иаанарԥшуеит Қарҭаа аиҿцәажәарақәа ишрызхиам. Арегион аҿы зҽызыԥсахырц алшо аполитикатә ҭагылазаашьа гәҭынчымра ӷәӷәа шрызцәырнаго ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахҳәааҿы. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет аҳасабырбеи аудити ркафедра адоцент, адунеи зегьтәи аметодикатә хеилак алахәыла арҵага-методикатә цхыраагӡақәа равтор Лариса Павел-иԥҳа Щербакова. Лариса Павел-иԥҳа 40 шықәса инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус луан. Аҵарауаҩ дравторын 14 ҭҵаарадырратә усумҭақәеи 20 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессорҵаҩратә еилазаареи арҵаҩцәеи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит Лариса Павел-иԥҳа лҭаацәеи луацәеи лҭынхацәеи. Иахьа иԥсы ҭаны иҩымҭақәа ззикәыз иуаажәлар дрылагылазҭгьы, 90 шықәса ихыҵуан Никәала Ҷыф-иԥа Ҳашыг, еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апрозаик, апублицист. Иара инапы иҵижьхьан акымкәа-ҩбамкәа прозатәи адраматургиатәи ԥҵамҭақәа. Никәала Ҷыф-иԥа Ҳашыг диит Гәдоуҭа араион Хәаԥ ақыҭан 1931 шықәса рзы. Ари ақыҭаҿ уаанӡагьы, иахьагьы еиқәырханы иааргоит аԥсуара шьаҭас измоу, ҳаԥхьаҟа еиқәзырхо аҵасқәеи ақьабзқәеи. Никәала Ҳашыг данмаҷӡаз инаркны урҭ зегьы ибла иабон, анаҩс ишьҭикаауан. Аҟәатәи апедагогикатә институт аҟны иҵара анхиркәша, Никәала Ҷыф-иԥа раԥхьатәи иусура ахациркит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы. Иара акьыԥхь ашҟа дцәырҵит ажәеинраалақәа рыла, анаҩс апрозатә рҿиамҭақәа рышҟа диасит. Никәала Ҷыф-иԥа имоуп зеиӷьҭам ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, иара убасгьы апублицистика. Уи ҳаԥсуа культураҿы, ҳаԥсуа доуҳатә литератураҿы иҟаиҵахьоу ахә ашьара уадаҩуп, избанзар, данҩыҵшәа инаркны ҳаԥсуа культура амаҵ иуан. Никәала иҩымҭақәа еиҳараӡакгьы ҳаԥсуа прозаҿы хьтәы фонд иалоуп, избанзар, уи шәара ибзиаӡаны ишәгәалашәоит, иповест «Абду Ажьгьери» ажурнал «Алашара» иананыла, шаҟаҩы аԥхьаҩцәа иргәаԥхаз, Аԥсны иаразнак ирылаҵәеит. Иара убасгьы уи ишәҟәы ссир «Аибашьра, аибашьра» захьӡу, ҳхаагаз аибашьра акырӡа аҭоурых иҳәеит. Никәала Ҳашыг дрыхӡыӡаан ихьчон, еиқәирхон амилаҭтә ҟазшьақәеи аҵасқәеи, уи рныԥшуан иара ирҿиамҭақәагьы. Акы еиԥшымкәа ишәҟәқәа зегьы иаарылыҷҷаауа иҟоуп, ишәҟәы ду форматлагьы, аԥсуа традициақәеи ҳкьабзқәеи ирызку, Аԥсны аҭоурых атәы бзиаӡаны изҳәо, ҳаԥсуара атәы бзиаӡаны изҳәо, ипублицистикатә шәҟәы «Аизга ду «Аԥсуара ашьаҭақәа»». Ари ашәҟәы аҿы Никәала Ҷыф-иԥа ибзиаӡаны иааирԥшуеит ҳкультура, ҳкьабз, ҳбызшәа, ҳатрадициақәа. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп Никәала Ҷыф-иԥа Ҳашыг аграждантә позициа бзиаӡа шимаз. Шәара ибзиаӡаны ишәгәалашәоит, аԥсуа шәҟәы 130-ҩык рнапы аҵаҩны ЦК КПСС ахь ирышьҭыз, убасҟан раԥхьаӡатәи аԥсуа интеллигенциа знапы аҵазыҩқәаз дреиуоуп иара. Иара убри ашьҭахьгьы ашәҟәы ырхынҳәны Қырҭтәылаҟа ианаарышьҭ, Қырҭтәылантәи Аԥсны аобком аҿы ари ашәҟәы аилыргара аныҟаз, зпозициа зыхьчаз, игылан ишахәҭаз аԥсуа ҵас ицәажәаз, раԥхьаӡа дҳаргылоит Никәала Ҷыф-иԥа, уи ҳара ашәҟәыҩҩцәа ҳгәала дууп, избанзар, инапы аҵаҩит ҳәа мацара акәымкәа, иара ашәҟәы ахьчара аҭахын, усҟантәи аҿагыларақәа, ақәӷәӷәарақәа иҟаз жәдыруеит, аха абарҭ зегьы дырцәымшәакәа, иҭыԥқәагьы дырцәымшәакәа, абри ашәҟәы инапы зҵаҩыз ихьчеит. Никәала Ҳашыг ирҿиамҭақәа рыхә ҳаракны иршьахьан аҳәынҭқарра анапхгара. Иара ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә хҳәаа. Иаарласны имҩаԥгаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Иашҭхәа ақыҭан дааныркылеит ауаҩшьразы зыгәҩара рымаз 1988 шықәса рзы ииз Киракосиан Гурген Арминак-иԥа. Киракосиан ахьчаҩ иҩнаҟны Каман ақыҭан ижәны дшыҟаз иаалырҟьаны аҭыԥ зауз аҭыӡшәа аан имаз автомат ала Ҩада Ешыра инхоз, 1975 шықәса рзы ииз ауаҩы деихсны дишьит. Уаанӡагьы Киракосиан аиԥш дзеиԥшыз ацәгьоуразы ашьаус ҭакԥхықәра дақәыршәахьан, 2010 шықәса рзы аҩшьразы, 2019 шықәса рзы изакәанымкәа хымцабџьари аџьаԥҳани рымазааразы, насгьы иара аус-лыргареи аӡбареи рҟынтәи иҽыԥхьакны дыҟан, анаҩс даанкылан, аха 2012 шықәса рзы дыбналеит. Деиҭаанкылан, 2021 шықәса жәабран мза 22 рзы ахара иҵаны аӡбарҭа азал аҟынтәи ахы дақәиҭтәын, 2020 шықәса цәыббрамза 24 рзы амнистиа актәи акт апункт аҩбатәи ахәҭа инақәыршәаны. Иахьазы Гурген Киракосиан дырбаандаҩуп. Иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацыркуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион апрокуратура. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар изакәанымкәа аагара афакт аарԥшуп. Ари аус нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ахылаԥшра-гәаҭара ҭыԥ Ԥсоу аҟны. Уи иабзоураны даара ихьанҭоу ацәгьоура аарԥшын. Даанкылан Гәдоуҭа араион аҟны инхо 1989 шықәса рзы ииз Шамба Адамыр Заур-иԥа. Иара изакәанымкәа иаахәаны Аԥсныҟа иҭаигалеит хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Арҩашьыга ӷәӷәа мефедрон амилициа аусзуҩцәа илыргеит. Атәылауаҩ Шамба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ апункт В, ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭара рыла ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны. Адамыр Шамба дырбаандаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара идыԥхьаӡалоуп Аҟәа ақалақь аҟны инхо, 1974 шықәса рзы ииз Зыхәба Александр Иури-иԥа. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдараан идбалан даара иџьбароу арҩашьыга, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит хыԥхьаӡара рацәала иргаз амаҭәашьар метадон шакәыз. Уи Зыхәба изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан. Зыӡбахә ҳәоу дааныркылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура араионтә маҵзуреи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа, аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Ешыра аҟны ицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Зыхәба дырбаандаҩуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аԥсихотроп маҭәашьар изакәанымкәа амазаара афакт азы Аҟәа араион аҟны инхо, 1989 шықәса рзы ииз Чолокиан Степан Аршак-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа, аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Бамбора аҟны. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаанкылаз атәылауаҩ Чолокиан иавтотранспорт агәаҭараан иԥшаан амедицинатә препаратқәа. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, иааизакны илган 69 капсула аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Степан Чолокиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара убасгьы аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Бамбора аҟны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи амилициа аԥыԥшра агәаҭаратә маҵзуреи русзуҩцәа Гәылрыԥшь араион аҟны инхо, 1994 шықәса рзы ииз Нарманиа Тимур Беслан-иԥа иҟны илыргеит изакәанымкәа иҵәахны имаз абџьар иаџьаԥҳаны, 10-тәи миллиметр змоу тапанча Баикал 442, апатронақәа 10 зҭаз. Атәылауаҩ Нарманиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра араион аҟны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа 1988 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Авџьан Григори Владимир-иԥа иҟны илыргеит ахымцабџьар. Лаԥсҭарха ақыҭан инхо инхарҭа ҭыԥ адҵаҟны изакәанымкәа иҵәахны иман акарабин СКС 6,69-тәи миллиметр иаҵанакуаз, техникатә ҭагылазаашьа бзиоу, хҭырҟьаразы еибаго. Ари афакт азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит. Григори Авџьан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра имхуп. Иара ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит атәым мазара иӡеит ҳәа зыгәҩара рымоу 1979 шықәса рзы ииз Ашәба Адгәыр Нури-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан, жьҭаарамза 26 иаҳхысыз ашықәс азы. Усҟан атәылауаҩ Ашәбеи Аҟәысба Ахра Геннади-иԥеи заанаҵы еицәажәаны, Ҷанба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу адәқьан иҩналан, ахәаахәҭра ҭыԥ акасса аҟынтә аԥарақәа ӡаны ибналеит. Имҩаԥгаз аусҭҵаара оператив усқәа раан Аҟәысба даанкылан, Ашәба иԥшаара рылаҳәан. Иахьазы Ахра Аҟәысба аӡбарҭа аӡбамҭа дазыԥшуп. Ашәба иганахьала ашьаусҭҵаара хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Аԥсны аҳәынҭқарра ауаажәлар рҿаԥхьа ишьҭоу жәлар реизарахь алхрақәа инарымаданы, атәыла ажурналистцәа реидгыла ааԥхьара ҟанаҵеит. Уи аҟны аҳәара ҟаҵоуп амассатә информациатә хархәагақәа, иара убас ажурналистцәа русураҿы алхратә закәанԥҵареи акьыԥхь азы азакәани ирықәныҟәаларазы. Акандидатцәа раҳаҭыр лазырҟәуа аинформациеи акьыԥхьымҭақәеи раларҵәара ҟалаӡом. Алхрақәа раан аус зуа ажурналистцәа алхратә етапқәа зегьы нхарҭәааны иаадырԥшуазароуп, алхыҩцәа рхатә зинқәа ԥықәсылада рынагӡара алзыршо аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иҟанаҵо ааԥхьараҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, сабша амш бзиоуп, амҽыша аҳаракыратә ҭыԥқәа ашьхарахь маҷк ақәа леиуеит, ақәаба-асаба аланы, ашьхарахь асы. Уахынла 6 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 8-13. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.